Mayir Tesalonicenses, payir jalja. Jilatanaka, jumanakpachpaw yatipxtaxa, janiw nanakan jutatanakaxax inamayäkänti. Ukat juk'ampsa, jumanakax niyaw yatipxtaxa, nayrapachax Filipos markan wali jisk'achjata, jan wali uñjatäpxäyätwa. Nanakarux Diosaw suma yatiyäwi arunakap jumanakar yatiyañatakix yanapapxitäna, taqi ch'amampi, kunayman ch'axwanak taypina. Yatichäwinakaxanxa, janiw pantjatäpkäyätti, janirakiw khitirus jan wali amtäwinakampi sallqjañ amtäwimpis parlapkti. Jan ukasti, Diosax askit katuqapxitu. Diosan suma yatiyäwi parliriw khithapxitu. Ukhamarjamaw parlasipkta. Janiw jaqir kusisiyañatakïkiti. Jan ukasti, chuymanakas uñakipir Diosar kusisiyañatakiwa. Kunjämtix jumanakax niy yatipxta, janiw kunapachas suma arunakampix sumachapksmati. Janirakiw qullqi laykus parlapksmati, Diosaw taqi uk uñjaski. Janiw khitin jach'achatäñsa thaqhapkti. Janiw jumanakampi jach'achayasiñsa, yaqhanakampi jach'achayasiñsa munapkti. Nanakax Criston apostolupjamax jilïrjam uñjayasiñ munapxiriskäyäta. Ukampis nanakax wali amuyumpiw jumanakar uñjapxsma. Kamisatix mä taykax wawanakapar munasis uywki ukhama. Ukhamarak jumanakarux munasipxsma. Janiw Diosan suma yatiyäwi arunakapakti churapkiriskäyäsma. Jan ukasti, nanakan pachpa jakañanakaxsa churapxarakiriskäyätwa. Sintipuniw jumanakar munasipxsma. Jilatanaka, janchin jakañatakix jan inakt'as irnaqapxatanakax yatisipktawa. Nanakax uruy arumaw irnaqapxta. Ukhamat Diosan suma yatiyäwip parlañanakaxanxa, jan khititakis llakïskañataki. Jumanakaw uñjasipkistaxa, Diosasti uñjasipkarakituwa. Nanakasti qullan kankañäna, chiqapäna, jan kamskayaw jumanak Cristonkirinakampix sarnaqapxta. Sapa mayni jumanakar ch'amañchatanakaxsa, chuymachatanakaxsa yatipxaraktawa. Kunjämtix mä awkix wawanakapampi lurki ukhama. Diosankirinakjam sarnaqapxañamatakiw iwxt'apxsma. Jupaw qhapaq markapankañamatakix jawsapxtam. Ukat nanakax Diosar sapa kuti yuspagarapxta. Kunapachatix nanakax Diosan yatiyäwip yatiyapksma ukkhaxa, jumanakax Diosan yatiyäwipjam katuqapxtaxa. Janiw jaqinakan yatiyäwipjamak katuqapktati. Chiqpachansa, uka Diosan yatiyäwipaw juma iyawsirinak tuqix qhansti. Jilatanaka, kunapachatix jumanakax marka masinakamampi arknaqatäpkäyät ukkhaxa, ukapachparakiw Judeankir Cristo Jesusar iyawsirинakampix lurasïna. Jupanakasti judío marka masinakapampi arknaqatäpxänwa. Uka judionakaw Tatit Jesusarux jiwayapxäna. Kunjämtix nayrapachax profetanakar jiwayapkatayna ukhama. Nanakarusti jaqunukupxituwa. Diosarux janiw kusisiyapkiti, taqi jaqinakan timaparuw tukupxi. Kunapachatix jan judiopkis ukanakar qhispiyasiñat parlañ munapkta ukkhaxa, janiw parlayapkituti. Ukhamat juchanakapampix yapt'asipxi. Ukampis uk tukjañatakix Diosan axsarkañ mutuyäwipaw jupanakxar juti. Jilatanaka, kunapachatix jumanakat mä qawqha urunak jayankapkäyät ukkhaxa, janis uñjapksmaxa. Jumanakax nanakan chuymaxankapxapuntawa. Ukatsti jumanakar uñjirix walpun sarañ munapxäyäta. Sarañ amtapxäyäta. Naya Pablos qawqha kutiw jutañ munäyäta. Ukampis supayaw jark'apxitu. Jesucristo Tatitusan nayraqatapana, kunapachatix jupax jutkän ukkhasti, khitirakïn nanakan suyt'äwixampi, kusisiñaxampi, jach'achasiñaxampisti, jumanakäpxtawa, janiw khitïkaspasa. Jisa, jumanakäpxtaw nanakan qhaphaqkankañasa, kusisiñasa.